José Pereira Garcia Leão Filho. Juca Pereira. Comenzo della Duteca y Arcento, Villageto, Porto Real, Minas Gerais, Brasil. Quiom da foio mi vidis vin, con via laborilo, travoiaginte la regionon, por eternigi siain modeloin, plibonigante la technicon, la stilon, revelaciinte per tio mia plei mistera flanco. Lumoi cae ombroi, via vivo Juca, tiam estis en profundiginta en tiu mondo el lumoi cae ombroi. Ancora iuna, li specialigis faricion cion pol multai personoi signifis la desiron gardi de la carulo la lastan fotografion. Vualoi, tunicoi, floroi, cae candeloi, ciu sia laboro estas eta bilda juvelo. Al quiu fota genro vi appartenas, Juca? Cae cial nur infanetoin? Ciu pro la longa expono postulita de la technico? Sed quial effective vi fotas min? Quial? Por montri quial simpla bildo povas esti ie la servo de la memoro? Au por pruvi quial placo banita per argenta nitrato capablas estantigi raran cae sopiran rememoron. Cial vi fotas min? Pardono al mi la manco de modestezzo. Sed, ali maniere, quiel mi povus vide in mi tiom da belo?
Diru al mi, Juca. Ĉu mi estas aŭ ne fotinda? Kial vi fotas min? Ĉu estos la timo, la korinklinlimo? Ĉu maniero reverencii la nekonataĵo? Ne surpaperiginte kion vi vidas, sed esprimente sin kion vi sentas antaŭ mia nekonfuzebla odoro. Aŭ estas nur la simpla defio voli reprezenti la nereprezenteblan. La destino de ĉiu vizaĝo estas estingiĝi. Patro nia gestas.